foul, gabit ka foul. Buka mo. Paulin mo na, bad. Abad, Sacrifice mo na, sacrifice. Sandot! Bad, tingin ha. Nice one. Bad. One foul. Kaya bad, bakla. 2-1. Aso! Asuray! Di bakal yan pare! Bad! Depensa bad! Shooter! Tuwan tayo, sure ball to. Abad, magantay ka muna. Tignan mo muna, hello. Abad, shooter nga eh. Patasuhin mo na. Sige. Store. 4-3. Abad, wag ka na magpa-screen. Lapit na. Lapitan mo na kasi, Bad. Bad, huwag naman madali. Putik-putik lang. Tama mo, Bam! Bad, huwag mo yakapin, Bad. Lapit Ryan, shooter. Bigyan mo na isang galing. Naliliagan kami. Foul. Bad! Ayan, lambingan lang yan. Bad, relax lang, Bad! Bad, relax lang, Bad! Tama, sabi ni Floji. Legan, tama. Sabi si Floji, Legan. Sumu. Legan, tama na eh. Legan, tama na. Score. 8-4 score, 8-3 daw. Foul si Brian. Okay, ilan pa na. 4 foul, 4 fight. Okay, sige, tandaan nyo. 5-4. 5-4. Bad, lapit. Ayan. Abad! Wow. Kapita mo na kasi, Bad. Huwag kasi magpadali, Abad. Tangina na ito. Dikitan mo na yan, Abad! Abad! Lapit ka na! Tinatawanan tayo ni Floji, oh. Ayun, oh. Tinatawanan na tayo.
Bad, uno-uno muna. Uno-uno muna. Di kaya na, Bad, oh. Good, good. Huwag mo kasi magmadali. Relax lang. Benji. Aso, tago mo Depensa na, Bad. Bad, depensa. Sige, asuhin mo, Bad. Good. Ryan, nanali ng Ryan. Foul. Foul. All five, all five. Ilang foul? Ilang foul? All five, all five. Paso. All five sa foul, all five. All five foul. Bing-bing mo. Aso, aso. Score natin, training. Abad, abay ka muna, Bad. Bad, lapitan mo na. Aba, di kita mo na tumitira sa malayo. Tinatawanan tayo ni Floji, oh. Wala yan natin. Nice. Ay, sorry, pari Oh, wala yung magiging tawag. Aba, tinatawanan tayo ni Floji, oh. Tingnan mo. Ay, no. Ayusin mo, oh. Tinatawanan tayo. Oh, bunit. Bad! Ito kasi magmadali. Kanina na ito. Para kang ano, hyper. Lapit, lapit. Lapit na, lapit na. Huwag ka magpa-screen dyan. Bad, uno-uno lang, Bad. Uno-uno lang. Nice. Asay mo na, asay mo na. Alalay lang, pare. Buka mo! Lapit, Bad. Tanggalin mo lang, Bad. Abad, depensa. Time out na. Floji, player mo. Leg na tama, Floji. Floji, leg na tama. Lapit try, lapit try. 11, 12, 11. Score. Isa lang. Bad, huwag ka magmadali masyado. Pag-aralan mo muna. Oh, alalay lang. Warning, si Ryan. Warning na daw po niya, bay. Technical lang. Wala, pinapakal na naman. Walang warning. Wala. Wala pa. Review. Inano na meron. Oy, Flow. Salamat ha. Thank you. Ang bigyan ako ni Floji, oh, solid oh. Maraming salamat kay Floji. Binigyan ako ng food trip. Salamat, Flow. Ano ba ginagawa? Wala pa warning. Okay lang. Sige. Bukas ka pare, bukas ka sa Flow. Kaya ka na mag-dos. Sige na, i-hold mo muna. Huwag ka magpadali. Andali lang. Pasok mo. Depensa. Ryan, depensa Ryan. Abad, lapitan mo na, Abad. Bondo. Abad, lapit. Alaga, atin na. Nice. Abad, uno. Abad, uno lang. Uno lang muna. Padalawa lamang, alalay. Uno lang. Huwag ka magpadala, labas muna. Talo. 63. Bad, gamit ka foul, Bad. Gamit ka foul, Bad. 63. Bad, uno lang. Uno. Oh! 73. 73. Uli. Bad, bigay. Sige. Tira, Bad, tira. Ayos na. Tangin mo, Bad. Balik. Abad, uno muna, Abad. Ayun na, Abad, oh. Abad! Okay. Tigas ang bunga na itong... Sige, patay mo yan. Pahinay mo sa puwet. Sige. Patay ka dyan. Abad, uno lang. Ryan, pick and roll, Ryan. Bilisan mo na. Uno lang.
Nice, 183. Depensa Ryan! Ryan, depensa Ryan! Sige, sige! Aba, defense! Walang dos, abad, walang dos! Sige, sige ba, hayaan mo lang. Sige, sige ba, diretso. Foul. Re, penalty na. 7-6. Abad, tara dito, abad. Abad, tara dito. Bilisan mo. 7-5. Huwag ka na magdos-dos sa uno-uno lang, tagalan mo. Pwede ka naman magpahingi, ba't minamadali mo? Labang na tayo, dalawa. Nakikita na naman. Tatlo na lang. Abad, uno-uno lang, bad. 8-6, matatapos. Ryan, pick and roll. Double screen, Ryan. Matatapos na yan. Ryan, screen. Dali lang, ang tumira na naman. Pa! Paulin mo na. Ayos na, go. Nice ball, nice ball. Wala na. Pupuis tayo. Oo nga. Tara na. 1 point. Nakapa po daw, 1 point. Ayan, 19-17 na, 19-17. Sige na, bad. Bad, uno muna, bad. Parang awa mo na, pakinggan mo ako, bad. Bad, pakinggan mo ako, bad. Bad, huwag ka dyan, masikip dyan. Dito ka lang, sabi ko sa'yo eh. Time out muna. Sabi ko kasi Makpaan na. Kaya abad. Ryan, screen mo na agad. Rep, 1 meter. Rep, 1 meter tayo, rep. Layo mo na yung right. Penalty. 6 pa lang, 6. Isa pa. Abad, matatapos na yan. Abad, hawakan mo masyado yung bola. Abad, itago mo yung bola, sinusundutan ka na nga eh. Tago mo yung bola. Good. Come on. Down, end one. Abad, huwag ka magpadali, Abad ha. Abad, take time ha. Penalty lang po, balas. Matapos na tayo. Importante yan. Bad, relax lang, Bad. Nice. Bad, gamit ka, Bad. Huwag mo batayin na dos, tawagan mo, Paul. Gamit ka, Paul. Buka mo. Paulin mo na, Bad. Abad, Sacrifice mo na, sacrifice. Oh, Dos. Tangin mo, oras na ano. Tangin mo. Uno lang. Gusto ng dos. Ryan. Penalty na rep. Bad, penalty na yan, Bad ha. Tangin na, Bad, simple lang. Salamat pare, thank you. Pare, salamat ha. Pare, salamat. Flow, salamat, Flow. Flow G, salamat. Thank you. Maraming sa Sicho. Thank you sa Sicho.
Maraming salamat sa inyo. Salamat. Sa leg lang Tama pare. Salamat bro. Happy. Shoutout.